السلام البنات، مرحبا بكم على قناتي قناة رادس كويزين. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اليوم جبت لكم وصفة الكروكي، هذا الجاتو الجزائري، يعني كل الجزائريين يحبوه للقهوة تاع الحليب، قهوة تاع العشية، حاجة بنينة بزاف واقتصادي. قعدوا معايا تشوفوني كيفاش حضرت الوصفة تاعي تاع نهار اليوم. Bonjour à toutes et à tous, soyez les bienvenus. Mon gâteau d'aujourd'hui, c'est un gâteau économique, gâteau sec. On peut le consommer avec le café de l'après-midi et le café du matin. Restez avec moi pour voir comment j'ai réalisé mon gâteau d'aujourd'hui. Pour mon gâteau, il me faut un verre d'huile, comme ça, un verre de sucre, sucre vanillé, 2 paquets de levure chimique, 7 œufs et la farine pour ramasser. الكروكي تاعي يلزم لي كاس زيت، كاس سكر، وحده سكر فانيي، زوج تاع خميره تاع حلويات، 7 حبات بيض، والفرينه باش نلمو العجينه. جوزو طريقه التحضير. Je casse mes œufs, sucre vanillé et le verre du sucre. Donc كسرت البيض تاعي، درت له سكر وسكر فانيي. J'ajoute le verre d'huile, نزيد الزيت، là il y a 200 grammes. Rajouter plus que ça. Les 2 paquets de levure. Donc 100 grammes, ça fait 300 grammes de farine là. Voilà. Je mélange d'abord avec la cuillère en bois comme ça. نخلط ملعقة خشبية ومن بعدك نطم بيديا. Voilà, j'aurai une pâte comme ça. Je viens façonner des boudins maintenant. Voilà, boudin de cette façon-là. À l'aide d'un couteau, je viens tracer comme ça. Des petites كروكي تاع زمان، يعني ما نبدلكمش الطريقه.
cacao en poudre. Je mets une petite cuillère. Un œuf complet comme ça. Voilà. نخفق حبه بيض كومبلي ونزيد عليها ملعقه تاع كاكاو. باش يعطينا لون بزاف شباب فوق لي كروكي. Et à l'aide d'un pinceau, je viens étaler toute la surface. Comme ça. ونجي بانسو ونجي فرشات ولا ونجي ندوز كامل على لا سورفاس تاع الكاطو تاعي. Je saupoudre le sucre de canne comme ça. نجي نرمي عليه شويه سكر، كل واحد والسكر اللي عنده في الدار. هذا سكر مارون يجي بزاف شباب. Fourne dans un four préchauffé à 180 degrés pendant 15 à 20 minutes. نحطو في فرن يكون ساخن ديجا شاعل مشعل 180 درجة على 180 درجة مدة 15 إلى 20 دقيقة. Voilà mon gâteau sorti du four. هاوليك الكروكي تاعي خرج. Je le laisse quelques minutes, juste un petit peu, pour qu'il soit un petit peu froid, que je peux le manipuler et je le découpe en petits losanges. Donc نخليه يبرد شويه واحد دقائق هكا ونقطعوه على شكل الكروكي تاعنا المعروف. نقطع بهذه الطريقه. Voilà, بهذه الطريقه. De cette façon là, je le découpe en losange. Je le tourne comme ça sur le plateau de four. Je le remets au four pendant 5 minutes. Je laisse le four allumé et je le remets dans le four pendant 5 minutes. راكم تشوفوا قطعته بهذه الطريقه هكا الكروكي تاعنا العادي ونديروه في الفوغ في السنيوه تاع الفوغ ونعاودو ندخلوه باش يحمر من الجهتين. Voilà, après 5 minutes, le gâteau est bien doré de deux côtés. On le laisse bien refroidir. هاوليك الكروكي بعد ما دخلته الفوغ حمرته على زوج جهتين، يعني حطيته في جهه وتحمر على زوج، شعلت له من الفوق ومن تحت تحمر على زوج جهتين. J'espère que ma recette d'aujourd'hui vous a plu. Je vous invite à liker et partager mes vidéos et à très bientôt. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في ساعه خير يا رب ان شاء الله. لا غوسيت تاع نهار اليوم كنت فدتكم شويه، يعني حاجه اقتصاديه وخفيفه وان شاء الله تلايكي وتبارطاجيو لي فيديو تاعي يا رب. مع السلامه في اقرب الاجل.